Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan unboxing sebuah paket yang sudah saya beli sekitar 2 minggu yang lalu. Sebenarnya sih ini udah saya buka tapi belum sempat bikin videonya dan baru sempat bikin videonya sekarang. Dan seperti apa paketnya? Ini dia. Saya beli di Erigo Store. Ini buat teman-teman yang mau lihat-lihat di Erigo Store bisa langsung ke websitenya aja atau enggak ke Instagramnya di @erigostore. Terus ini dia boxnya. Mau lihat saya beli apa, langsung aja kita buka sama-sama boxnya. Ini dia. Ini adalah flanel ya, flanel dari Erigo Store. Saya beli yang size M karena yang size L buat saya kegedean karena badan saya cungkring ya. Ini adalah flanelnya, warnanya biru kayak gini, dan ini udah pernah saya cobain dan bahannya itu bener-bener enak, terus nggak panas walaupun dipakai pas cuaca panas. Terus ini serabut-serabutnya itu juga dikit, nggak sebanyak serabut-serabut yang flanel yang murahan gitulah. Ini flanel ini gua beli dengan harga 245.000, tapi pas ini gua beli pas lagi pas pertama rilisnya, jadi gua dapet diskon 100.000. Jadinya flanel ini gua beli dengan harga 145.000. Lumayan banget kan, hemat 100.000. 100.000 nya bisa buat isi bensin guys. Ini flanelnya, ukurannya M seperti ini, dan ini bakalan cocok banget dipaduin sama celana jeans warna hitam, sepatu warna hitam putih, terus sama kaos warna putih polos. Kalau enggak bisa lo paduin dengan sepatu sneakers warna putih, terus celana warna krem, krem, terus dalamannya tetap putih kaosnya. Ini bakalan pas banget dan bagus banget. Oke, sekian review singkat dan unboxing dari saya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe video-video saya. Terima kasih.